Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa ora nos ta bai trata un tema ku pa nos aki na Al Caso ya nos tin vários aña un preokupashon grandi rònt di e tema di elekshon. Aña 2021 ta bai ta un aña di elekshon, ta bai ta un aña unda nos ta bai skohe nos gobernante un biaha mas. I rònt di esaki realmente e elekshon ta bai ta pa parlamento. Hopi di nos krítika semper ta e forma kon ta entregá lista i e forma outoritativo di e kúpula di e partido kon por manipulá henter e eksistensia di e gobièrnu di e próksimo 4 aña. E ta sano pa bo pais? Wèl, si nos mira atras, nos ta mirando realmente ku nos a wòrdu perhudiká grandemente presisamente pa e sistema ei. Banda di dje, nos por a tuma nota tambe di vários gobièrnu unda tabata tin personanan, parlamentarionan, ku a disidí pa no sigui ku e liña di nan partido. Ora nan a para, pa ora nan a para pa nan prinsipionan i bisa ku nan punto di bista no ta negoshabel, semper nos a skucha ta papia di bula kurá, ku no ta parti mas di partido. Pero nos wak paisnan desaroyá, nos ta mira ku, por ehèmpel, na Merka, por tin un diferensia di opinion masha grandi entre e mesun partido. Pakiko? I akinan en bèrdat unda e esensia di elekshon ta bin. Pasobra en bèrdat kada kongresista ta bai representá e parti di e estado i su votadornan. I nan benefisio ta bin na promé lugá, banda di nan mesun prinsipio. P'esei pa mi ku gran plaser mi ta introdusí mi invitadonan awe pa e programa. Nos tin parlamentario Daphne Lejuez. Danki, Daphne, pa aseptá e invitashon. Masha danki pa e invitashon. I nos tin komo semper pa refuerso Armand Hessels. Nos no tin mester di introdusí hopi rònt di e tema. Presidente di Fundashon Bon Gobernashon. Ladies first, Daphne, mi ke hasi bo pregunta. En bèrdat mi por a analisá bo postura den parlamento unda bo a disidí di bai independiente. Klaro, e ta un evento kisas, e tabata un evento kisas un tiki difísil i traumátiko pa bo, pero e tabata un posishon ku bo a tuma basá ariba prinsipionan ku bo a sinti ku bo prinsipionan bo tin ku para pa nan. Pero tòg pa refreská memoria di hopi òf kisas pa tira lus ariba ideanan diferente ku hende por tin ariba e suseso ei. Pasa nos un tiki tòg ariba e susedido ei, Daphne. Wèl, masha danki primeramente pa e invitashon. Pa lokual ta e susedido ei, mi ta kere awe nos por wak e resultado di lokual mi a bisa dia ku mi a tuma mi despedida di e partido i tambe bira independiente. Mi ta kere dia mi a bira independiente mi ta hopi duidelijk ora mi a bisa ku pa mi e e manera mas fásil pa bandoná lo tabata pa bandoná polítika i entregá e asiento i bai mi kas. Pero eri mi no a kumpli ku lokual mi a bin hasi, mi no a kumpli ku lokual mi a primintí ku mi ta bai para p'e. Es mas, lo mi a sukumbí na preshon i lo mi a bisa boso kiko, mi ta wak otro banda i mi ta bai mi kas. Pero eri mi no lo a yuda pais Aruba, mi no lo a yuda e siudadano. I awe nos por wak ku e motibonan pa kual ku mi a plantia ku tabata iregularidatnan den Serlimar, awe mi a bin haña rason. Si nos lo a sigui e mesun direkshon, e lei di Serlimar lo wòrdu pasá i lo tabata tin hopi mas problemanan. I awe nos tin un Serlimar den surseance van betaling. Bo a bisa algu hopi importante i ta hopi puntual ku tòg mi mi ke haña tòg un un aklarashon rònt di dje. Pasobra e opinion di hopi hende ta ku ta bisa ku pa e kantidat di votonan ku bo haña den elekshon, práktikamente e akuerdo ku bo tabata tin tabata pa entregá e asiento si bo no ta di akuerdo. Pero di otro banda, No ta di akuerdo. Bon, esei ta loke ta talk of the town, bo a pone asina. Pero di otro banda, mi ta komprondé ku bo a hasi un huramento tambe. Exactamente. Ku bo a hasi un huramento ku si mi wak e bon, e tin hopi mas peso realmente ku kualkier akuerdo. Kon bo mes ta wak e parti ei pa tur e ponensianan ei? Wèl, p'esei mi ta bisa, e momento ku mi a tuma desishon pa asumí mi responsabilidat i keda komo parlamentario en bes di entregá e asiento tabata hustamente pa e huramentashon ku mi a hasi, unda ku mi ta huramentá ku lo mi hasiel sin last ruggespraak. I lo mi representá e pueblo i mi lo hasi lokual ta na interes general i e bienestar general di e pais i nos siudadanonan. I mi ta kere ta esei tambe lokual a motivá mi di a tuma tur e kalumnia ku a bin na mi direkshon den momento ku mi a tuma desishon ei tambe di esnan ku obiamente mi ta komprondé nan punto di bista ku ta sinti ku ya ku mi a bai ku e asiento òf ku mi a bula kurá òf kon ku krioyamente kere a mele, pero e no ta kita si ku e konstitushon Ta na mi e espasio di por hasi esei, pasobra e perso e e asiento ta e persona ta huramentá p'e, no e partido. E persona ta tuma e huramentashon i e persona ta primintí di kumpli ku esaki, no e partido. Dus e e ta e ta algu hopi serio, e ta un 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 kon ta bisa? Algu ku mi a tuma na pecho i ku mi a sigui hasi mi trabou manera ku mi a huramentá pa hasi, ku ta pa e término ku próksimamente lo yega na su fin. En bèrdat e tempu ei bo a haña un vishon kla ariba e postura ku bo mester a tuma rònt di e insidente ku Serlimar. E kiko tabata e den esensia loke nan tabata kier di bo eigenlik, Daphne? Wèl, básikamente pa bai di akuerdo pa oumentá lokual ta mester wòrdu pagá, dus pa Serlimar por haña mas fondo, dus kobra turista, oumentá lokual ta kobra negoshi, oumentá lokual ta Cobra ciudadano pa traha al estilo cu lo tabata tin cu hopi hende a papia den boca di pueblo tabata di Ata Bank pa bai traha un Serlimar Bank. Y mi ta kere cu esakinan tabata cosnan cu tabata tin obhecion contra nan obviamente pasobra pueblo mes no tabata sinti cu tabata corecto y dunando cierto autoridadnan adicional tambe na Serlimar por ehempel unda cu nan por a maneha un incinerator ya y cosnan asina aki sin Bo ta bisa sin mucho transparencia. Dus mi ta No, kere. e e inversion mará na dje, ku tabata Sigur ku papia di si. sifranan grandi. Sigur ku si. Dus lokual esaki lo a hasi ta oumentá e gastu ku ya kaba Serlimar no tabata duna su kuentanan anual, Serlimar no tabata duna, kon ta bisa, nan finansasnan no tabata na òrde. Dus mi ta kere ku promé ku a sigui ku duna aprobashon pa tur esaki mester a promé tin un bista klaro riba kiko ta e e e gastonan di di Serlimar si nan por a para riba nan pia promé ku ni bai sigui buska mas plaka i traha mas gasto. Dus mi ta kere einan ta unda ku otronan a bisa si nos ta traha un amienda. No, e no ta un kuestion di amienda. Mester par'é un rato i hasi investigashon. Lokual na final a resultá di a hasi i wak unda nos ta awe ku Serlimar. Korekto, en bèrdat. Dus praktikamente E ta duna bo un satisfaccion pa e postura cu bo a tuma, Daphne? Mi por bisa, e ta duna mi satisfaccion, pero mi ta haya lamentabel cu mester a pasa di forma cu el a pasa. Si, corecto. Dus mi ta kere cu cu nos tabata den un coalicion y cu ta un miembro di coalicion a trece esaki dilanti, mi ta comprende. Pero dje otro banda, no ta djis pasobra ta un miembro di coalicion automaticamente locual a trece dilanti mester ta esun corecto. Y nos mester ta critico. Como parlamentario, bo tarea no ta pa Pa promové lokual gobièrnu ta trese ni bati man, e ta bo deber di kuestioná. Esei ta nos tarea i make sure ku lokual ta wòrdu hasí semper ta den benefisio i den bienestar di nos komunidat. Korekto. Armand, den e kaso aki, ki bo ke agregá na esei? Bon, mi ta kere un punto ta sumamente importante den esaki, ta lokual Parlamentario Lejuez a bisa na un sierto momento ku den Konstitushon ta pará Ku un parlamentario mester tuma su desishon, na Holandes nan bisa sin zonder last en ruggespraak, ke men pa lei bo no tin mester di pidi permiso di bo partido kiko pa vota. Anto esei ta hasi hopi interesante e posishon di señor Lesué den esei pasobra awor realmente e ta independiente. Esei den nos sistema politico no ta posibel. No ta solamente señor Lesué cu na un cierto momento a wordo rechasa, bo por bisa, door di su partido, pero prome cu esei nos a wak a pasa tambe cu señora Lopez Tromp, nos a wak a pasa cu Marisol, sigo mi, nos a wak a pasa cu señor señor Candelario Wever, cu tabatin un otro punto di bista cu e partido, cu e nucleo di partido, anto na momento cu nan a vota na un manera diferente nan a wordo rechasa. Wel ta e partido ta bay contra un stipulacion hopi importante di ley. Anto despues nan ta purba di empeora e cos door di bisa hey, Bo ta bai ku nos asiento? No, no ta nan asiento, ta asiento di e parlamentario. Awor, mi ta kere ku esei ta un di e puntonan ku tambe señora Lejuez trese dilanti i Rafael mes tambe, ku nos tin problema ku nos sistema polítiko. Realmente esei ta e problema kardinal, no awor, Pa tempu kaba, i no solamente na Aruba, na hopi pais. Mi ta kere na mayoria di pais. I mi ta kere ku e sistema polítiko realmente mester wòrdu konsiderá awor, pasobra nos no mester lubidá ku e sistema polítiko aktual ku nos ta usando ta un sistema di mas di 250 aña bieu. El a nase den un otro tempu, el a nase for di otro interes, pasobra e interes no tabata pa duna pueblo e voz, sino pa e voz keda den un grupo di aristokrasia. Anto, si bo wak bon, e manera kon partido polítiko ta operá, ta ainda pa duna e doñonan di pais e voto i e poder. Ja, mi no sa si hende ta kòrda un artíkulo ku mi a skirbi algun tempu pasá ku e título "Pakiko Pais Sa Faya". Ja? Anto, esei ta un título di un buki di un investigashon hopi grandi di dos profesor di Harvard ku a investigá kon na pais, hopi pais ku tabata manera kolonia antes, una bes ku e kolonisador a sali for di pais, e élite a tuma over. Tin estudio na Aruba ku nos mesun hendenan ku asina duru ta protestá ku West Indische Company a bin ke nan a trese sklabitut, ku e hendenan mes, nos propio arubianonan mes a tene esklabo. Ok? I mi ta kere ku pronto mi lo publiká un artíkulo ku e nòmber di e famianan, famianan hopi konosí na Aruba, i tambe fam di hende ku tabata esklabo ku a sali for esei. Pero no solamente ku nan a sigui ku e mañanan, pero tambe nan a tuma e poder di e pais den nan man, na poder polítiko, poder ekonómiko, ku a hasi ku e pueblo mes, demokrasia no realmente ta haña e poder ku ta nesesario pa bin ku kambio ekonómiko nesesario, bin ku mas derecho fundamental pa hende, tur e kosnan ei. I pa imponé tambe na un sierto momento bon gobernashon. Anto, p'esei mi ta kere ta hopi urgente pa nos komo pais kuminsá papia riba e sistema polítiko ku nos tin i ku nos tur sa ku a hiba nos na unda nos ta awor. Fuera di lokual pandemia a kousa, pandemia di COVID, pero promé ku esei ya kaba e situashon tabata abismal, hopi malu. Loke sí ta keda hopi duidelijk, tanto Daphne komo Arman, ta e impreshon ku nos komo pueblo ta haña ku e posishon polítiko práktikamente ta bai riba loke ta e puesto di parlamentario, loke ta e huramentashon, e kongresista ku bo ta, e representashon ofisial ku bo tin pa defendé pueblo. Anto, bo ta sinti ku realmente loke ta bai promé ta e partido, ta e plancha di partido, numerashon di e partido. Ken a trese e sistema di elekshon aki pa nos, Arman? Abo por rekalká pa bisa, nos por bisa ku lo a bin di Hulanda, práktikamente. Sí, en prinsipio nos sistema demokrátiko ta un kopia kasi idéntiko for di lokual tin na Hulanda. E ta un tiki diferente for di, bo por bisa, e kuna kasi di demokrasia ku ta Inglatera. Ya, einan el a desaroyá na un manera diferente, pero esun di nos ta hopi basá riba e sistema di Hulanda. Pero nos no mester lubidá, uno, Hulanda a desaroyá e sistema ei den kurso di tres, kuater siglo. Nan tabatin masha hopi fayo, tabatin masha hopi korupshon. Tur e kosnan ei den kurso di hopi siglo a kambia. A Aruba, korigí, exacto. Sí, Ma Aruba. sin embargo nunka yega na e punto pa kambi'é. Awe nos ta wak un inisiativa, bijvoorbeeld, den e kaso aki presentá pa Daphne mes, no? Pa por kambia e kiesverordening, e manera kon nos ta elegí. Sí, pero Mirando un salida di solushon na un sistema ku no ta funshonando. Korekto, pero e kiesverordening ta simplemente un parti hopi chikito di henter e sistema polítiko. Anto, esei Bo ta mi ta kere esei, Armand? Sí. Sí. E kiesverordening, klaro, e tin efekto grandi. Pero henter e sistema demokrátiko i polítiko ku kiesverordening ta forma parti di dje, ya, i ta e ta reforsá ban bisa lokual ta eksistente kaba, en si e ta gewoon un kos chikitu. Nos ta bai pa un pausa na e momentonan aki, sin embargo nos tin ku den e kaso aki kuestioná realmente loke ta e. E presentashon di lista di partido polítiko i e poder ku ta e ta trese kuné na e kúpula di e partido. Esei mas ora nos ta bai. Bai den. Ora ku ántes papel di koper tabata ser kambiá kada 5000 kilometer ku kada service. Awe High Performance ta hasi ku e motornan bira hopi mas eksigente riba su apluknan. Platinum, ku tin un durashon di bida di 96,000 kilometer. Nos tin tambe e dòbel platinum ku tin un durashon di 150,000 kilometer. Siguiendo pa e V-Power, ku tin mas par ku e motornan street legal. I nos tin e dos akinanan ku ta iridium i laser iridium ku ta seis biaha mas fuerte ku dòbel platinum. Spar gasolin i tempo i alabes protehá bo motornan ku high performance spark plug. Ban komprendé algo bon. Ora ku 30 tune-up bo mester a kumpra 120 spark plug di koper, awendia ku solo 4 spark plug iridium e ta wanta bo te ku 150 mil kilometer. Available na JR Auto Center. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servisio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolvé bo problema i si mester buska den purá, nos ta express mail for di kualkier destino. Chicho, bo ta actuando hopi exagerá. Así normal, swa. Abo cu mini bon, no? Airsoft na JR Auto Center cu variedad di replica y accesorio pa bo deporte na e miho prijs y cerca di bo. Cargamento nobo a yega. Airsoft na JR Auto Center. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Nos ta sigui trata e tema interesante di e forma kon nos ta skohe nos gobernantenan. I nos a bai un tiki den pasado i nos ta mirando ku realmente e e forma di elegí nos gobernante a bini for di Hulanda i manera Arman ta trese padilanti korektamente un pais ku a pasa den diferente etapa, si, di korupshon, etsetera, etsetera, guera mundial. Dus komo pueblo sigur den nan DNA nan tin un enseñansa profundo di e manera korekto manera un pais mester wòrdu hibá i mi ta kere komo anglosahon tambe tin e tendensia ei. Sin embargo nos a heredá un sistema di elegí ku práktikamente e ta keda komo un instrumento pa un pa un partido polítiko saka probecho di dje. E ta lamentabel pasobra al fin i al kabo hopi di nos votadornan nos no ta votando pa parlamentario, nos ta votando pa ministernan. Ken nos kier komo minister pa mira di ki forma e por yuda mi sobrina, mi prima, mi ruman. I en bèrdat tin biaha ora nos ta yega departamentonan di gobièrnu i nos ta mira bèrdat e kantidat di empleadonan ku tin, e ta visibel realmente e patronahe polítiko ku nos tin ta andando pa hopi aña kaba. Pero laga nos puntra e parlamentario i esei ta un esei esaki ta un di e motibonan prinsipal pakiko nos a invitá parlamentario. Daphne Lejuez, ariba e tema pa e cambio, e cambio necesario pa loke ta e mehoracion di e forma di haci gobierno cu nos tin. Y esey nos ke punta Daphne. Daphne, mi sa cu poco poco henter e sistema aki a cuminsa e molestia bo, si mi por usa e palabra ey, of kisas bo ta mira cu bo ta den un posicion unda kisas bo por, den e caso aki, trece un iniciativa di cambio. Bo ta sinti cu den e huramentacion cu bo a haci, bo tin e deber pa sirbi bo pais di e forma ey. Pero pasa nos con bo a yega na e postura ey, na e posicion ey. Wel, mi ta kere mi tin actualmente bayendo pa cuatro aña como parlamentario. Mi ta kere cu ora bo ta para pafó, bo ta wak e hopi kla, bo ta bisa no, bo kier e representante ku mas voto representá bo. Hopi duidelijk. I ainda mi ta pará riba esei ku mi ta haña ku e persona ku haña e konfiansa di pueblo pa representá bo mester ta esun ku ta representá bo. Pero na e mesun momento mi ta sinti tambe ku e ora mester hasi un kambio pasobra si e motivashon ta pa e persona ku haña mas voto òf haña mas sosten di pueblo pa representá bo, e ora esei tambe mester ta e kaso i no ta e persona ku manera ku el a haña miles di voto di sosten di e pueblo ta promé ku ta baha na awa i ta bai bira un minister. So realmente bo ta haña manera nan ta bisa na holandes un machtsverschuiving, dus un un moveshon di e poder di e pueblo, mehor dicho, ku ta drenta den gobernashon i no ta keda den parlamento i lokual bo ta hasi awor i bo ta Bo ta, kon ta bisa, bo ta verzwak, bo ta hasi e parlamento mas debil pasobra nan ta depende mas bien di esnan den nan partido ku tin mas voto ku nan, ku ta disidí mañan tambe si nan ta sigui den nan partido si òf no. I p'e motibu ei ta, ta, kon ta bisa, ta suheto Dje nan e nasemento di di e stempelparlament ta bin. I Awo kasi tres kuater aña den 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 parlamento mi por bisa ku mi ta wak esei hopi biaha di serka tambe, aunke hopi biaha ku ta bisa ku no ta asina, pero ora mi kuminsá ripará ku mi tin koleganan ku ta defendé gobièrnu en bes di ta krítiko, e e pregunta ta kuminsá ya, dikon? Ya, dus pero mi ta kere ku esei ta un dje puntonan ku ami a mak mi, ku mi ta make di wak di serka, mi ta sinti tambe ku pueblo mester por haña e e informashon korekto, mester por wòrdu konsientisá Ku elekshonnan aki no ta elekshon pa minister ni gobernashon, nan ta eksplesitamente, kon bisa, elekshonnan parlamentario. I komo tal esaki lo mester kambia. Es mas, mi ta kere den e preguntanan ku mi a hasi tambe mi a sugerí diferente maneranan por pa kambia e sistema pa por trese e e kon bisa, e peso, e responsabilidat, e e e trabou ku mester wòrdu hasi dor di parlamento pa e wòrdu hasi dor di separá esakinan. Dus bo kier mira un separacion of den e caso aki bo ta mira e lo ta favorabel un separacion en loke ta escoge ministerio, ministerraad y parlamento. Una bes bo vota pa parlamento ta pa parlamentario bo vota. Exactamente. Y eri nan tambe no ta sinti e peso eri cu nan debe ningun otro cu ta bisa colega den partido e fabor pa por a sinta como parlamentario pasobra nan a schuif door y nan por a bin sinta den e sitio aki. Fuera di esei, ora e argumento ta pa esun ku mas voto drenta parlamento, mi ta, lokual mi ta sostené, pero na e momento ku esnan ku mas voto kuminsá schuif bai na gobernashon, na final di dia bo ta end up tòg ku hendenan ku no a saka nan mes na final di dia ku ta sinta den parlamento tòg, ku par di shen di voto. Bo no ta bai kambia esei, esei bo no ta bai kita, pasobra esunnan ku miles di voto ta esunnan ku ta proménan ku ta sali. Vooral esnan ku ta forma gobernashon ta sali bai drenta den gobernashon. Awor ora bo separá esaki bo ta kita e e peso ei for riba di e lomba di e parlamentario pasobra ya nan bo ta kòpel nan lòs di otro i por ehèmpel bo ta bo ta bo ta kon ta bisa bo ta fiha e lem ku ta konosí komo e Landsverordening Instelling Ministeries ta kon bo ta determiná e ministerionan, dus e e agrupashon di ministerionan, es mas bo por stèl e vast pa un periodo, por ehèmpel di dos tres elekshon, djes dos aña, bo ta bisa bo ta pone e ministerionan ku mas tin di traha ku otro, mas mihó por traha ku otro, i bo ta pone rekisitonan pa e persona ku tin di sirbi e funshon komo minister pa e por kumpli ku nan, pa e por sirbi e funshon ei. Ora bo sa ku bo ta haña un persona al estilo vakminister, e por bini un partido ku ta draha e for. I vigilá pa parlamento. I vigilá pa parlamento. Pasobra e ta lòs di e elekshon. E no tin nada di haber ku e influensia di e elekshon mas. I bo ta sinti ku eigenlijk mester elegí ministerionan? Wèl, bo por eligí nan pasobra e persona. Entre e partido. Entre e partido ta, por ehèmpel, e partidonan ta presentá nan kandidatonan pa diferente ministerionan. E por ta den un mesun elekshon. Unda bo tin dos biyete, bo tin e biyete, por ehèmpel, pa lokual ta e parlamentario, bo tin e biyete, por ehèmpel, pa lokual ta unda bo ta yena pa partido, e ministernan pa e diferente, ban bisa shete ministerio òf ocho ministerio ku bo ta bai krea. Anto di einan bo ta kis e persona, bo ta tin tempu pa lesa nan CV promé ku esei, make sure, paso, por ehèmpel, bo ta bisa bo sa pa minister di salubridat mi ta kere e minister di UPP mi ta haña hopi bon. Mi ta haña pa minister di hustisia mi ta haña e persona ku nan draag for di avp hopi bon. Pa esun di sosial mi ta haña esun di mep esun di mas mihó. Desori bo ta kis a base di e persona ku bo ta kere ta mihó pa e posishon i no nesesariamente ku nan tur mester ta di e mesun partido. I lokual ta hasi hopi interesante ori pa un parlamento ori por fungi pasobra ori e no tin ningun kon ta bisa e kontrol por ta hopi mas. No tin ningun kompromiso no tin kompromiso no tin kompromiso i bo tin hopi mas e otro parti tambe ku mi ta haña interesante di esaki ora bo fiha e E ministerionan ta bo begroting. Pasobra awor ki kada kuater aña ora bo bruha e ministerionan, bo ta bruha tambe e presentashon di e presupuestonan, pasobra kada bes bo e sifranan no ta sluit an, pasobra un biaha nan ta aki, otro elekshon kuater aña nan ta aki banda, dus bo no tin un bon vishon riba tur e sifranan, bo tin di bai buska nan bèk, e ta hasi mas difisil. Dus mi ta kere esei tambe lo duna un mihó Kontinuidat i kontrol di parti di Parlamento pa por sigui e desaroyo den kada ministerio dor di fiha esakinan. Dus, pero ya, mi no ke bisa tampoko fih'é pa semper, fih'é por ehèmpel pa un periodo ku despues por wòrdu adaptá, por ehèmpel si ripará ku tin un motibo válido pa hasi esaki. No, i asta bo por mira si si e no ta funshoná manera bo kier, asta bo por, bo a bisa cambi'é i hib'é na e direccion cu bo kier. Pero kico bo kier agrega na dje, Aaron? Sí, mi ta hopi contento cu e, bo a bisa posicion di Parlamentario Lisuey cu ta papiando di adaptacion di e sistema politico. Mi no ta di acuerdo cu e pensamento, bo a bisa cu, bo a bisa bo tin un grupo di parlamentario anto Bo ta buska e mihó hendenan for di e partidonan polítiko. Por ehèmpel. Ami lo bisa, no meskla e dosnan ei, pasobra na momento ku bo tin e mesun hendenan ku ta sali for di partido, tantu e minister ku sierto ekspertisio komo e parlamentario, bo no ta haña un diferensia muchu grandi ku lokual ta e kaso awor. Ami ta sostené hopi mas un situashon na unda bo tin parlamentario, ku no tin niun tipo di laso, di vínkulo ku esnan ku ta dirigí e pais. Awor, algu hopi interesante a pasa den e último añanan tokante esaki. Na 2016, promé, un aña promé ku elekshon, ya kaba nos por a skucha nos aktual promé minister bisa, ami a skucha el den dos okashon, bisando ku e mihó solushon na pa Aruba Tumando na kuenta e situashon difísil ku partido avp a hinka Aruba den, di bèrdat, ta pa bin ku un zakekabinet. Pasobra e situashon ta hopi kompliká, anto e grupo di hende ku bo tin disponibel den un partido polítiko, bo no tin e mihó, ban bisa, konosementu, sabiduria ku bo tin disponibel den un pais. Pasobra hopi biaha Mas bon hende ku masha bon ekspertisio no ke forma parti di partido polítiko pa motibu ku nos tur sa pakiko. Nan no ke kumpli ku eksigensia di partido polítiko pa bai segun un régimen. Nos a nos a wak ke señora Luisveco bisa hey nan a kasi forsa mi pa mi vota pro pero mi konsenshi bisa mi e no ta algo bon i asina tin hopi hende. I p'esei bo no ta haña hopi bia e mihó hendenan den den partido polítiko. I p'esei mi ta kere den un diskushon. Un di e prinsipionan, Armand, ku amo a yega skucha polítikonan bisa ku realmente e base di e edukashon pa bo skohe un un polítiko subi un lista polítiko no ta su konosementu ku e tin. sino e achterban ku e tin. Su popularidat. E kantidat di supporters, di famia, esei ta loke ta hasié interesante pa pa un lider di un partido por skohe i pone e persona. Al fin i al kabo, ora bo ora bo wak bon, bo ta armando un lista for di un inisio unda ku abo ta esun ku ta bai call the shots. Sí, e ta e ta e ta bira un un bam bisa un evento di popularidat. Exacto. Manera un Un eleccion di mes. No, y nos ta votando, nos ta votando equivocadamente tambe no. Totalmente equivocadamente. Pasobra wak esaki, pa cualkier empresa. mas o menos grandi, pero tambe pa departamento di gobierno, bo tin exigencia hopi pisa pa e calidad di e persona cu ta bay fungi como hefe, como director, pero justamente pa e puesto na unda bo ta rekeri mas conocemento, miho, ban bisa, manager skills, bo no tin ningun tipo di exigencia. Esey ta ridiculo. Mi ta kere cu exigencianan pa e puesto ey mester ta esunnan di mas pisa di henter nos comunidad. Anto para riba dje como Parlamento cu realmente e persona cu ta bay aden ta cumpli cu e exigencia necesario pa hiba un bon maneho. Y awor bo ta wak gewoon den nos pasado nos tabatin echt payaso como ministro. Pero e cambio cu mester tuma lugar, Armand, ta hopi profundo. Pasobra ora cu nos tuma por ehempel den e break comentario di Daphne cu nos bisando wak, En bèrdat e tabata tempunan duru i difísil. Asta bo ta pensa, Ki mi ta hasi kinan? Realmente pakiko mi ta bai keda hasi kinan? Pakiko? Ku ki motibu? Esei ta bai ora ora bo ora bo wak e pensamentu ei i bo ke trese un eksperto, den e kaso aki di sektor privá, ku tin un konosementu amplio di maneho, e no ke bai biba e parti ei ku polítika realmente ta ehersé riba bo komo komo polítiko. Ya. Pero p'esei tambe mi ta kere ku ta hopi importante ku nos komo komunidat bai dediká un bon tempu, no un kuestion di dos siman òf algu asina, na un análisis di nos sistema polítiko. Kiko ta bon den dje? Kiko ta malo den dje? Kiko nos mester mehorá? Anto esei mester bira un debate, un diskushon públiko pa algun luna. Anto esei ta un propuesta ku mi tin awor, ku mi ta hasiendo den e dianan aki, ma nos a kuminsá, nos a invitá ban bisa entidat di komersial, nos a aserká, nos ta aserkando sindikato, nos a aserká tambe Prome Minister di Aruba, Ya, pasobra e kos interesante ta ku e inisiativa ku el a tuma di e masterplan Repositioning Our Sales riba página 41.12 ta para algu hopi importante, mi ta kere e parti di mas importante, pasobra e ta bisa, Wak, en bèrdat nos tin patronahe polítiko ku ta hopi dañino, nos tin ku konsientisá nos komunidat di e konsekuenshanan negativo di patronahe polítiko. Riba dje, nos sistema polítiko tambe mester bira un diskushon públiko. Pakiko? Manera bo a bisa den e okashon anterior ku nan den al kaso, for di añanan ochenta kaba tin kantidat, desenas di rapòrt ku konseho ku atvertensia kon pa hiba un mihó maneho. Tur a wòrdu neglishá. For di dia di status aparte a bin vários investigashon, vários análisis riba funshonamentu di gobièrnu. Tur a wòrdu neglishá. Partido avp a bin asta pasobra e tabata sa ku su funshonamentu no tabata nada di gaba, a bin un komishon bou di liderazgo di señor Mito Cruz, A bin raport kalidat ku yen di rekomendashon kon pa mehorá funshonamentu di gobièrnu, 20 20 rekomendashon ku kantidat di suprekomendashon. Nan a tuma unu ku ta na bienestar di partido, E resto a wordo gewoon neglisha, a wordo laga, apesar cu nan a firma cu tur gremio comercial cu nan lo implementa tur e recomendacionnan integralmente. Kemey bo ta wak no tin e interes di partido politico pa mehora nan funcionamento. Y pesey nos a cuminsa cu e parti aki pa purba envolvi tur e gruponan importante den nos comunidad pa bin ku e preshon riba gobièrnu pa nos bai analisá, mehorá nos sistema polítika. Awor Armand, ora nos skucha e lenguahe, por ehèmpel e lenguahe ministerial, nos ta skucha pues ku nan ta bai pidi advis kinan, ku nan ta bai buska advis, pero semper ta advisnan ku ta yega bèrdat i nunka ta wòrdu tumá, práktikamente den liñanan general nunka ta wòrdu tumá na konsiderashon. Korekto. Anto nos ta papia un kos i nos ta hasi otro. Kon abo, promé ke esei nos ta bai, nos ta bai den nos break ya, práktikamente nos ta den nos ora di break. E idea ta pa puntra en bèrdat kon nos ta keda krese, den e kaso aki, un presupuesto ku ta mustra ku realmente no tin fin i realmente kon parlamento, kon parlamento ta mira e kresementu aki. Nos ta mirando un incapacidad di parti di gobierno pa por baha gasto na un manera, den e caso aki, completo, across the board. Esey ta tumando lugar? Esey lo bay tuma lugar? Esey nos ta bay puntra opinion di parlamentario Daphne Lejuez ora nos ta bek. No bay leu. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Pa bo sa e diferencia entre un bon shock absorber y uno cu ya a gasta, esaki ta informacion fundamental pa mantene bo auto den bon condicion. Ora e shock absorber di bo auto gasta, ta hopi dificil pa mantene e rim y e tire den e posicion corecto y safe. E demostracion siguiente ta mustra un auto cori na cuarenta kilometer pa ora pasando riba un obstaculo di apenas dies milimeter. Mesora e wiel di bo auto ta bai for di control y de forma ki limitando bo na core y brake bo auto den un forma safe. Corda semper pa check regularmente shocksnan di bo auto buscando leak di azeta of sushi acumula ariba nan cu lo indica ta ora pa cambia bo shocksnan. JR Auto Center ta ofrece shock absorber di e marcanan KYB y Power di alta calidad pa tur marca di auto na prijsnan hopi solidario. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. Nos ta sigui trata e tema interesante ku nos ta hibando pa loke ta e kiesverordening, e forma kon nos ta skohe nos lidernan politikamente. Esei sigur mester un kambio, mester un overhaul, e palabra pa usa kinan ta un overhaul kompleto, pasobra nos por mira ya 35 aña di Staats Aparte ku e apesar di apesar di tin un un bon predisposishon di politinan ku kier di politikonan ku kier hasi nan trabou bon, pero tòg e sistema mes no ta yuda bo. E sistema ta laga realmente asina tantu espasio habrí pa tur e e formanan laga nos pone outoritario, stempelparlament tuma lugar, tur tur e formanan aki por bini padilanti i eksistí. Mi ta kere ku e tin ku kambia na tal forma unda ku e podernan ta bai wòrdu ekilibrá i unda ku nos komo pueblo realmente lo bira e opservadornan i analistanan kiko ta funshoná i kiko no. E no por keda den man di gobièrnu. Awe nos ta wak koho ta bai drenta komo un mekanismo pa yuda nos. Nos tin ku bisa esei. I mi kier hasi, mi kier djis konta un evento históriko ku a tuma lugá entre un pais den Karibe ku Merka. A akumulá un debe asina grandi ku Merka ku no por a pag'el. Te ora ku Merka a disidí di bini e pais den Karibe, tuma over e duana i a para traha e duana, Merka mes a funshoná komo duana pa e pais den Karibe aki. A kobra su sèn te ora el a e por a kobra su último dòler, entregá bèk e gobièrnu i mester a bai. Nos por wak kon ekstremo e por bai. Awe nos ta wak un sistema unda coho ta bai bin sigur for di Hulanda, un forma kon nos ta bai hala kos stret na nos pais. Pero mi tin di puntra, i promé ku mi sigui tòg, promé ku nos bai ku nos invitadonan, mi kier a djis pasa ariba un artíkulo ku nos a haña ku ta e sistema polítiko den diskushon públiko. Tin un tabla ku ta mustra ku E entrada na aña 2019 tabata di un tabata 1474 mion florin. Na 2020 praktikamente a pèrdè 400 mion florin a pèrdè i el a keda na 1083 mion di entrada. Na aña 2021 ku ta bai te aña aki ta premirá ku e ta bai baha ainda na 1038 mion komo entrada di pais, pero ora nos bai na awor ban e gasto, ban e gastonan. Aña 2019 nos ta mirando mas o menos 1480 miyon di gasto, na 2020 el a subi na 1912, ora ku el a baha 400 mil el a subi na 1912, komprendibel, nos tin un pandemia i e ta keda praktikamente na 1916 pa loke ta e aña en kurso ku ta 2021. Den otro palabra, e krítika ku nos tabata tin pa loke ta debe, e porsentahe pa riba di debe riba GDP, nos ta wak ku si si dékadanan atras 43, 44 por siento tabata inaseptabel, awèl mi tin di bisa bo ku pa 2021 el a subi e porsentahe di debe na GDP na 140.8%. Sin konta e PPP proyekto. Djis pa nos wak ariba e lama hundu di debe i di kaos ku nos ta den. I si nos bai puntra mesora, era parlamentario Daphne, bo ta bin di sektor privá, Daphne. Nos ta mirando ku praktikamente gobièrnu ta manehando un manera ta gasta promé, anto despues ta bai wak riba den buki nan ta kon e kosnan a tuma lugá. I nos ta bai mira e sifranan aki ta floresé na un manera fásil, komo si nada no pasa. Ki impreshon esei ta duna bo tòg, komo biniendo di sektor privá i bo ta enkontrá bo mes ku situashon asina? Wel, tin un ekspreshon na hulandes nan ta bisa papier is geduldig, bo por pone hopi kos riba papel. Nos ta traha di presupuesto pa presupuesto i p'esei tambe mi ta kere ta hopi importante o e e siklo presupuestario ora bo yega na e kuentanan anual i na e final di e siklo presupuestario. I akinan ta unda ku si bo no por verifiká ku e sifrasnan di e kuentanan anual ta wòrdu verifiká pa un accountant, un register accountant, den e kaso AKVCD, no por aprobá e sifranan aki. Pero nos ta sigui bai pa e próksimo siklo presupuestario tras di otro siklo presupuestario, e ta hasi un tiki difísil pa bo por kontrolá realmente unda bo problemanan finansiero ta hinká i kon bo por dam nan i komo parlamentario pa hasi bo kontrol debido. Mi ta kere esakinan ta sumamente importante mirando lokual meneer Cruz a kaba di bisa. Mi ta kere adicional na esaki tin e parti di e, kon ta bisa, di e gastonan unda ku obviamente nos a menciona e coho. Esaki tabata un di e resultadonan mi ta kere di e 35 aña ku nos no a logra yega na hasi lo nesesario pa yega na redukshon di gastonan struktural. Pasobra te awor ki mayoria di gastonan òf e redukshon di gastonan tabata insidental. Mi ta kere akinan ta unda ku coho lo yuda pais Aruba ku e uitvoeringsagenda ku nos tur ku ta públiko ku por wak tambe pa delineá eksaktamente kon, na unda i kiko mester tuma lugá pa nos por yega na esaki. Dus mi ta wak mas bien tin hende kisas ta sinti sentimentalmente ku ya ku nos ta wòrdu tuma over, etcetera. Pero ami ta wak di un otro punto di bista. Mi ta wak bo sa kiko, no, welcome. Bin yuda nos mes na final di dia. I esaki ta temporario pa 7 aña i mi ta spera ku realmente ku lokual ta wòrdu presibí, lokual nos konstatá i lo e kambionan ku nos logra hasi, ku nos lo sali hopi mas mihó i dilanti i por progresá despues di 7 añanan aki, en bes di sigui den mesun siklo ku nos tabata den pa tur e último añanan aki, unda ku nos no por a ni logra sera un kuenta anual aprobá pa un accountant registrá. Bo ke agregá na dje? Sí, hopi. Djis pa kuminsá kaba ku e tabla di sifra. Mi ke tin algun punto hopi importante den. Pasobra bo ta konstatá tambe ku e fayo presupuestal ta asina grandi ku kompará ku GDP e ta konsta di 23%. Normalmente na hopi pais nan ta konsiderá 3% un fayo presupuestal ya kaba komo e máksimo. 6% bo ta den problema serio. Esun di nos ta 23%. Hunto ku e debe ku nos tin, ku nos a bisa tambe ku e ta sin konta aden e proyektonan di PPP, nos situashon ta gewoon, bo por bisa, desesperante. I Aruba no tin niun chèns pa sali for esaki sin ayuda di Hulanda. Awor, kiko ta nos perspektivanan? Ku e debe grandi ku nos tin, super grandi, ku e echo, manera bo a menshoná tambe, ku nos entradanan a bira ménos i por lo pronto lo keda ménos, no tin un bista ku nos lo por kuminsá paga e debenan. Hunto ku e debenan, nos tin e interes. E interes ta asina grandi ku e ta kome tur e plaka ku nos tin mester pa invertí den nos desaroyo. Ke men, si bo wak e bon, nos polítikonan a hòrta komunidat di Aruba di un desaroyo ku ta nesesario pa bo bai dilanti komo pais. Esei ta hopi lamentabel. Awor, tin hopi mas kos ku mi ta kere ta bon pa hende sa. Pasobra nos a wak, por ehèmpel tambe, ultimamente den sifrasnan ku gobièrnu mester presentá, ku a bisa okey, wak nos gastunan di personal a baha ku 50 miyon florin, ku ta supstansial kompará. Anto nan ta bisa okey, esei ta gewoon bahamentu di gastu. Pero nos no mester lubidá ku esei ta konsekuensia di e 12% y mei ku Hulanda a eksigí. Esei no ta pasobra gobièrnu a tuma medida struktural pa baha e gastu di personal. Gobièrnu, for di 2 aña pasá kaba, a bin ku un maneho pa redukshon di gastu di personal. Ami nunka a wak e kos ei. Ku tantu palabra ku gobièrnu ta bisa nos ta transparente, den esei no tin transparensia. Anto, mi no ta kere ku awor por bisa wak nos a kumpli ku e programa ei, pasobra esei no ta nada otro ku bahamentu pa motibu di 12,5%. Awor, e 50 miyon no ta yega na 12,5%, e ta apenas 10%. Ke men, unda e 2,5% a bai? I si mi wak ku últimamente ta sali den korant ku a nombra hende atrobe, mi ta kere ku einan tin kos ta andando ku no tin bon bista riba dje, ku mi no ta kere ku ta bon. I asina tin hopi kos, wak, tin un Pero bo diskushon Armand, grandi. Mi ta skucha toch, mi djis pa rekalká loke parlamentario David a trese padilanti. Bo ta tratando un presupuesto, bo no ta keda kla ku un, bo ta bula den otro. E ta hasi mi kòrda un chiste ku mi a skucha un biaha. Unda ku un jager a bai, den e kaso aki bai bai el a bai jag na Afrika. Anto el a bai ku tur su ekipo, ku su hendenan ta yud'é. El a hañ'é konfrontá ku un situashon ku animalnan salvahe kuminsá atak'é. El a kuminsá ku su rifel basha bala, kita un, kita e otro, kita e otro. E gai patras bisa, Tende, bo mester mas bala. Di no, mi tin tempu pa e kos ei no. Tira mi ta tira bai. Anto esei ta duna mi mas o ménos un ehèmpel kiko nos ta hasiendo. Nos ta hasiendo un kos ku realmente loke ta biniendo riba bo ta bai take over loke bo ta hasiendo. No ta bai tin ningun efekto riba loke ta biniendo riba bo. No, un ehèmpel klaro, sorry ku mi interrumpí, un ehèmpel No, klaro sigur. awor aki ta e parti di e begrotingswijziging, dus e kambio presupuestario ku mester tuma lugá fin di aña, ku nunka yega. Apenas resien nos a haña e último, kon ta yama, e kwartaalrapportage, ya, ku ta duna bo un idea di e realisashon ku a tuma lugá weliswaar, pero no ta e kulminashon kompleto ni e ahustenan ku mester a keda hasí. I for di sèptèmber aña pasá nos ta supos tin e presupuesto di 2021. Mi ta komprondé nos ta den COVID, mi ta komprondé diferente kos, pero si nos bai wak awor aki e konseho duná pa CFT, pues esei sí a sali riba e presupuesto ku a keda presentá, nos ta wak ku tampoko nan ta muchu kontentu kuné, ku ta tin diferente aspektonan ku nan a trese dilanti. Dus, den otro palabra, e ora unda nos komo parlamento a keda den esaki, ku mester a risibí esaki for di sèptèmber aña pasá, sikiera nos por a haña un indikashon unda nos ta bayendo. Nos ta drentando awor aki mart, ya, i te ainda nos no tin un idea di kiko ta bai ta pasando pa 2021. Imaginá. Comprende? Dus nos no tin e kuenta anual, nos no tin e kambio di 2020 i nos no tin e presupuesto di 2021. I Dus kòrda bon. kon bo ta suppose di komo parlamento e por hasi bo trabou? Bo trabou prinsipal ta bo budgetrecht. Dus unda ku bo tin di kontrolá e gastunan di gobièrnu a base di. Awor mi tin ku tradusié esaki. E tema di e programa prinsipal ta pa kambia e forma ku nos ta skohé nos lidernan. Di ki manera e proposishon di bo por trese kambionan ku mañan por bai mitigá situashonnan asina? Ah, mi ta kere ku primeramente si bo tin hendenan kapasitá den e posishonnan di mandatario di ministerionan, mi ta kere esei ya kaba ta bai duna bo un mihó bista kon pa manehá e ministerionan den mihó forma i manehá nan tambe na un forma, mi no ke bisa komersial, pero na un forma, ku ta bisa, efisiente, efektivo, produktivo i no na un ku ta basá riba patronahe polítiko. I dje otro banda, ora bo lòs esaki for e mandatarionan for di e polítika ku ta sentrá e parti polítiko den parlamento ku ta representashon di pueblo, Ora bo separá esakinan, mi ta kere manera tambe meneer Hessels a bisa hopi duidelijk, mi ta kere bo ta realmente kuminsá krea e demokrasia ku tantu nos ta papia di dje, estado di derecho ku nos ta papia di dje, ku na e momentonan aki mi ta kere ta wòrdu miná hustamente p'e mesun polítika. Kon bo por mira e kambio ei tuma lugar promé ku elekshon ainda? Promé ku Ta posibel? elekshon mi ta wak e hopi difísil, mi ta Nos ta bai kere tin un elekshon atrobe. Nos ta bai un elekshon, bueno, pa mi ta kompletamente honesto, nos ta papia di kiesverordening, mi sa ku mi kolega a disidí di tuma over e lei aki di Awor Minister Oduber cu ta esun cu a trece dilanti na 2017, e kier a sigui cu esaki, pero casimente mi ta wak cada bes cu tin un eleccion, e ley ta worde saca, stofia, worde presenta pa purba crea simpatia politico pa e personanan of e partido cu ta trece dilanti. Pero dje otro banda mi ta bisa, e lo rekeri dos tercera parti di Parlamento pa e worde vota. Esey ke men bo mester 14 persona, 14 parlamentario ke men bo mester den e caso aki e dos mayoritario-nan, geel y berde, Ya, pa por bai di akuerdo pa por pasa esaki. Tin konsenso? Tin Mi konsenso no, den mi no den ta sin, mi parlamentarionan? no ta sinti esei nesesariamente, pasobra e e e ta depende di e partidonan tambe. E partidonan tin di bai tuma e desishon si esei ta e forma kon nan kier pa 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 nan manera mi a trese den mi preguntanan tambe, si si e partidonan kon nan ta bai sigui eksistí. Kon e e e kon ta bisa e e e mecánica den e partido ta bai sinta den otro un momento ku bo koleganan ku ta trahando komo un team pa yega na un ideologia, un meta komun, tin di kompetí ku otro pasobra esun ku mas voto ta ta drenta. Dus e ta bai krea un dinámika diferente. Anto esaki ta e kosnan ku ta bon pa trese den un diskushon, den un debate ku e partidonan ku ta partisipá na elekshon, ku e votadornan, pa tur hende ta konsiente di esaki promé ku e desishon wòrdu tumá. Kiko ta e efektonan di un desishon ku tuma manera esaki? Bo ke agregá na dje, Aaron? Sí, klaro. Hustamente pa e motibu ei ku señor Oliveira trese dilanti ku dentro di partido mes no tin muchu boluntat etcetera, mi ta kere ku. Mientras e boluntat ei no tin, nos lo no mira e kambio anto, Aaron. No, no, no. I p'esei mes, esei ta e motibu Esei hopi mas. Ke nos tin ku pidi koho e ora? No, no. E ta fácil, papel ta wanta tur kos. Pueblo di Aruba. Estado di derecho no. Pueblo di Aruba. Pasobra mi ta kere ku nos nos tin ku bai den un sistema hopi mas partisipativo, den un demokrasia hopi mas partisipativo. Nos no mester lubida e tradishon di dékadas kaba na unda partido polítiko Supuestamente ta bai buska konseho serka sektor komersial, sektor sindikal, yen di otro grupo i for de rest fuera di papiamentu no tin nada mas. Hopi biaha e ban bisa Kamer di Komersio etcetera nan ta keda frustrá. Señora Daphne Lizwee tabata direktora di Kamer di Komersio. Nan ta keda frustrá pa e falta di komunikashon ku gobièrnu na momento ku nan ta bin ku ban bisa konseho pa sierto maneho. Nada ta wòrdu hasi, ke men, i esei ta ku tur hende. Nos ta wak por ehèmpel resien ku bombero, ku ta bisa nos tin añasnan largu kaba ta pidi sierto kos, nos no ta haña kontesta mes. I asina tin hopi otro organisashon, hopi otro entidat, hopi otro departamento, i mi ta kere ku Esei ta un di e motibunan pa bin ku un kambio totalmente den e forma polítiko pa funkshoná, na unda no tin mas e gruponan ku mester papia ku partido polítiko, no, nos ta eliminá partido polítiko, anto krea un parlamento na unda tur e gruponan aki di interes ta forma un parti integral di parlamento, na unda Comercio, sindicato, NGO's, anciano, of anciano, hende di edad, hoben, I representante di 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 distrito ta papia huntu i ta papia direktamente riba nan interes. Partido polítiko ta e kousa prinsipal ku hopi kos no a bai bon kinan, right? I sin bisa, pero wak nos proyektonan, mi por bisa di biaha wak kiko pasa den e proyektonan, kosnan ku a bai malu, duda riba integridat ku a pasa den, sospecho di korupshon. Esei ta un tema riba su mes kompleto. Ful. Pero tur esei ta hunga un parti. P'esei mi ta kere laga nos eliminá partido polítiko i bin ku un sistema demokratiko totalmente diferente despues di 250 aña di mal funshonamentu na mayoria di pais. Pero Armand, kiko nos por bende partidonan ku lo ta aseptabel pa nan? Pasobra loke abo loke abo ta pidiendo ta un kasteel den shel ku nan no ta bai nan no ta bai p'e. No, pero partido polítiko no ta esun ku mester disidí. Pero lamentablemente. Pueblo di Aruba segun un referendum. Esei ta e otro problema ku nos tin na Aruba, nos no tin lei di referendum. P'esei mester bin Esei ta kuné. otro kos ku ama sinti, dus ku a trese dilanti, pero diferente di mi koleganan no tabata sinti hopi pele p'e simpel motibu ku nan ta bisa no, nos nos parlamento ta un representashon indirekto i trese un referendum e orita e ta e ta tin konflikto. Mi no ta wak asina. Ami ta wak hustamente ku den e dia di awe ku nos ta papia di E ta un mekanismo di e ta un konsulta. mekanismo di konsulta i mi ta kere es mas Bo no tin di wara kuater aña pa e persona bin bisa bo ki bo tin di hasi. Mi ta kere ku e ta hopi importante pa nos introdusi e lei aki. Ta algo komun, ta algo ku na dies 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 mayoria di e otro paisnan den Reino a tuma over i nos no a nos no tine. I mi ta kere ta importante pa nos hasié, pero atrobe e ta rekerí un kambio di nos staatsregeling ku atrobe ta rekerí dos tersera parte meskos ku tur otro kos ku atrobe tin boluntat polítiko ta e úniko ku ta bai trese kambio aki lamentablemente den momentonan aki. Dus. Well, Parlamentario Daphne Lejuez, danki pa por a aporta cu al caso y e invitacion ta keda habri. Pa nos Masha por, danki. nos ta mishi cu algun tema cu por a habri caminda largo. Y Armand, pa bo mes tambe, hopi danki pa ta presente cu nos den e programa awe y bo bon contribucion manera semper. Tur esnan na cas nos ta spera pues di por a informa bo. Sigur ami ta wordo informa conti ora mi scucha Armand y awor ki en berdad nos ta scuchando for di un parlamentario independiente cu practicamente ta mirando e beneficio di e pueblo ta prome cu partido politico. Nos ta bay sigui trata mas ariba e tema si nos haya oportunidad sigur. Cambio di e forma con nos ta scoge nos lidernan mester cambia. Sooner, the sooner the better. Danki pa mira y danki pa scucha. Invitando bo pa otro programa di El Caso den otro oportunidad y otro biaha. Cu Dios kier. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nòmber ta Franklin Romero i mi ta orguyoso di ofresé bo un bateria probá i komprobá pa mas ku dies aña aki na Aruba. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innecesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esey ke men ke tairan ta gastando desigual y probablemente ta subiendo e consumo di gasolina. Haciendo servicio di alignment cerca nos ta proteha bo tairnan y a la vez lo pone bo sinti mas sigur riba caminda. Un di expertonan lo evalua bo steering y suspension y haci e ahustenan necesario pa trecele bek na su estado original. Alignment tin hopi! Pero e profesional cu mas di 20 aña di experiencia ta aki na JR Auto Center.